Happy birthday, Tatay Dodo. Salamat ba, Tata. Kuya JB, ganun jacket. Asa naman yung uban? Wala pa man sila nangabot. Hi! Just. Agoy, ginoo ko. Halaway, kakyat ba, oy? Paukap da. Para na yung iskula. Isa ba pa kasi mo? Kompleto, oy. Ma'am Naomi kabukin daw. Onya. Isa naman kapagduha. Classmate mo ni Gatas? Classmate mo, Tas? Classmate. Asa gipangutan na sa imong teacher? Asa gipangutan na sa imong ma'am?